Muoz-doic cien hnamv, taux norm ziangh hoc biouv gauh biangh nqoi nzueic yiem ndaamv-jeiv zorng, se taux ziangh hoc mienh maanh camv-fingx mienh zuqc yiem Bu Sam Gapv Siex jipv siang-cun. Bu Sam Gapv ih hnoi mv zeiz se yiem norm siex weic naanc jiex da'yietv. Kaux bangc dangv gorx-zaan hnamv taux tengx kaav camv nyungc, mienh maanh aengx zien zoux nyanc, zoux gong, ceix liepc laangz zaangc. Laangz zaangc maaih camv nyungc yienc siang, gauh mingh daaih bieqc laangz se zungv duqv kuaai tong. Mangc buatc zien jiex se camv diuh jauv mingh daaih zoux duqv wuonv dangx siang nzueic. Taux ih zanc yietc baeqv buonc baeqv diuh jauv mingh daaih yiem siex nyei mbu'ndongx dorngx zungv zoux duqv wuonv dangx. Ndaauv taux 34 norm ndiangx-dongh maaih 85 buonc baeqv jauv mingh daaih laangz zaangc mingh lingh ndeic zoux duqv mbietv dongv jauv. Mv zeiz kungx maaih jauv mingh daaih wuonv dangx 98 buonc baeqv huov mienh maanh duqv nongc gorx-jaav nyei domh suiv dienx. Da'yietv se fei dienx zungv baeng taux maaih sorngx biei nqoh, mienh maanh hiuv duqv fienx siemv, hiuv duqv za'eix zoux nyanc zoux hopv, siou duqv zinh hueiv camv faaux. Yie faaux naaiv maaic huox yiem 2026 hnyangx duqv 20 hnyangx jiex naaiv, buatc deic-bung maaih camv nyungc yienc siang, jangx ndaangc mienh seix ga'naanh. Da'yietv se jauv mingh daaih mv mbienc, cie maix maiv mingh daaih duqv, kungx yangh jauv mingh daaih lauv sic kouv. Ih zanc maaih jauv jangv orv dorh mingh daaih duqv, yie mbuo mienh maanh lauv sic nquenh heiv. Mv gaamv duqv jomc ngorc camv laanh mienh lunx mienh yiem deic-bung nongc qaqv zoux nyanc. Da'yietv se gorngv taux Guangc Tiqc Suon Dorc nyei jaa-dingh yiem norm heuc yietc laangz bangc jienv jaa-dingh ganh maaih ndau-deic dorc caux nqox caangh laangh uix yungz dungz, uix gaengv, uix baeqc gomv norqc caux zoux njang bungx mbiauz, uix yungz mbiauz maaic yiem siex caux maaic cuotv camv norm siex bangc uix yungz saeng-kuv maaic. Yietc hnyangx dorc nyei jaa-dingh siou nzuonx 100 ziux zinh. Yiem buo hnyangx zoux nyanc bangc uix yungz saeng-kuv, uix yungz mbiauz maaic, dorc nyei jaa-dingh maaih zinh ceix duqv norm biauv hlo nzueic wuonv dangx yiem. Maaiz duqv camv nyungc jaa-dorngx maaih jaax zinh hnangv daaih bun jaa-dingh nongc. Jangx ndaangc nyei jaa-dingh uix yungz dungz, nqa'haav aengx uix yungz gaengv caux baeqc gomv norqc. Jangx uix zungv nzauh maiv hiuv goux mangc, yietc binc uix yietc binc aengx hoqc doqc za'eix. Taux ih zanc se maaih dungz, gaengv, norqc, yietc hnyangx zungv siou nzuonx 100 ziux zinh. Yiem Bu Sam Gapv Siex maaih camv huov mienh maanh nongc qaqv yienc jiex nyimv yaangv gaeng-zuangx, yienc jiex saeng-kuv uix yungz. Bangc naaic yietc zungv siou duqv 7500 deix zorng-jaav gapv buonc zeih dangx jomc ngorc wuonv dangx zoux duqv hnangv naaic se yiem ziangh hoc taux Bu Sam Gapv Siex aengx dorh gornv mienh maanh zoux nyanc wuonv dangx siou duqv zinh hueiv camv faaux, mienh maanh zoux nyanc gaux zuqv. Bangc jienv gorx-jaa nyei camv jingc saengv tengx mienh maanh zoux nyanc ceix liepc laangz zaangc. Laangz zaangc maaih camv nyungc yienc siang, mienh maanh zoux nyanc zoux hopv siou duqv zinh hueiv camv faaux, siou duqv zorng-jaa camv uix yungz saeng-kuv fatv hiaangx zoux benx huox maaic. Yienc jiex loz za'eix uix yungz saeng-kuv, uix yungz saeng-kuv maaih njoh laanh wuonx jienv oix zoux nyanc siou duqv zinh hueiv camv faaux. Yiem ziangh hoc taux siex guei dingc ziangx dorngx zuangx haaix nyungc nyim yaang, uix yungz haaix nyungc saeng-kuv. Yietc norm siang-cun taux bangc dangv dorh gorn mienh maanh sienx gaanv dangv, mienh maanh yiem Bu Sam Gapv Siex aengx zoux nyanc siou duqv zinh hueiv camv faaux, bun meix hnyangx siang-cun taux mienh maanh yiem deic-bung maaih gaux nyanc gaux zuqv nquenh youh.